Mirlihve käib 2 korda kuus raamatukogus. Ta uurib seal raamatuid, mis räägivad kokakunstist, mürgistest taimedest, tundmatutest vedelikest, aga samuti raamatuid, mis räägivad diplomaatiast, täiesti võimatutest asjadest ning lenduritest. Kuid täna läks Mirlihve raamatukokku loengut pidama ning Ulrika ja Juulamalli, meeldis neile või mitte, pidid temaga kaasa minema. Ulrika polnud rohkem kui 110 aastat raamatukogus käinud, seega tundus tema jaoks selline ettevõtmine nostalgiline taaskohtumine. Juulamalli ei tahtnud raamatukokku minekust midagi kuulda, aga sõbrannad suutsid teda igasuguste trikkidega veenda, et vähemalt 1 kord tuleb seal ära käia. Nad maandusid raamatukogu lähedal kasvavas tihnikus, kõndisid otse rattaparklasse ning oma luudade luualukkudega lukustamiseks kasutasid nad sealseid rattahoidjaid. Ega keegi ometi pihta ei pane meie luudasid, kuni me seal raamatukogus vahime, uuris Juulamalli. Võta oma luud kaasa, kui sul selle pärast nii suur mure on, vastas Mirlihve. Ega sa nüüd ometi raamatukokku luuaga ei tule, arvas selle peale Ulrika. Aga Juulamallile Mirlihve mõte meeldis ning ta võttiski oma luua kaasa. Saal oli rahvast täis. Seal istus nooremaid ja vanemaid, koledamaid ja ilusamaid, ennast täis, aga samuti tühjavõitu inimesi. Ühendas neid kõiki see, et nad olid tulnud kuulama Mirlihvet. Head kuulajad, alustas Mirlihve oma ettekandega pärast seda, kui ta oli lahkesti lavale palutud. Jah, pahatihti on elus nii, et märkame käest lastud võimalust alles siis, kui see on meist juba nii kaugel, et enam sellega kohtuda ei ole võimalik. See on kustunud, haihtunud, purunenud. Aga muidugi ei tahtnud ma täna sellest rääkida. Vaata, ikka ja jälle tuleb ette selliseid olukordi, kus julgust ei ole. On küll soov ja teotahe, aga tuul, mis peaks neid purjeid punnis hoidma, seda lihtsalt ei ole. Eks ole? Ja nüüd ilmub nagu nõiaväel salakaval allaandja. Sest kui julgust ei ole, siis on allaandjal palju jõudu ja ruumi laiutada ning just siin kasutab ta võimalust võtta kõik enda kontrolli alla. Seejärel ilmub justkui maa alt välja tühjaks jooksnud enesehinnang. Temale meeldib seal kanda kinnitada, kus julgus ja peale hakkamine müürina ees ei seisa. Sellest kohast saab nüüd omakorda lootusetuse kasvulava. Seal ta vohab ja tunneb ennast vabalt, sest karta ei ole midagi. Ja väljapääsu ei olegi. Jäävad läbikukkumine ning loobumine, sest pole kohta, kuhu lootust ankrusse panna. Olematus neelab kõik endasse ja kõik, mis olla võiks, jääb olemata. Aga siiski, kas ehk siiski võib olla midagi, mida just nagu sellises olukorras olemas ei ole? Jah, tegelikult on küll. Koogikesed on olemas julgusest, pealehakkamisest ja sihikindlusest valmistatud koogikesed. Nende retsept
kätte ja kasutusjuhendeid ma täna teiega jagangi. Niimoodi Mirlihve siis pidas oma 3-tunnist etteastet ja kui see lõpuni jõudis, polnud kuulajatel ühtegi küsimust. Mirlihve oli kõik viimse detailini lahti arutanud, juppideks võtnud ning selgeks rääkinud. Kas siin puhvet ka on? Küsis Juulamalli, kui sõbrannad vestibüülis uuesti kokku said. Mis puhvetit sa siin otsid? Nüüd lendame otse minu juurde ja mina pakun teile mõrnamoksi teed klamburgluubi küpsistega, ütles selle peale Ulrika. Oi, see on küll pakkumine, mida mina endale üle 6 korra öelda ei lase, vastas selle peale Juulamalli. Rattaparklasse jõudes avastasid nad oma ebameeldivaks üllatuseks, et Mirlihve luuda enam ei olnud. Keegi oli luua luku lahti muukinud ja luua minema viinud. Ütle korinahka, kellele see luud siis nüüd nii meeldis, et selle sisse pidi vehkima, oli Mirlihve nördinud. Aga mida mina teile ütlesin? Alati peab oma asju enda küljes hoidma, kui ei taha sellise portsu otsas olla, nagu me nüüd siin oleme, seletas tähendusrikkalt oma luuale toetudes Juulamalli. Võib-olla peaksime ringi vaatama, ehk on kuskile siia lähedusse jäetud, pakkus Ulrika, samal ajal oma luuda lukust lahti võttes ning kergendust tundes, et see alles oli jäetud. Nii nad siis tegid tiiru ümber raamatukogu, vaatasid parki, uurisid tihnikut, kuni otsapidi lähedal asuva poeni jõudsid ning nägid, kuidas kojamees Mirlihve luuaga keset parklat vehkleb, nii et lund lendab ühele poole ja teisele poole. Kas te ka teate, et see on minu luud, millega te siin praegu pühite, ütles Mirlihve, kui nad kojameheni jõudsid. Mis pühkimine see üldse on? See näeb rohkem välja nagu luuaga kaklemine. Hull inimene, mida sa maadled selle luuaga? Anna see luud kohe siia, pikanäpumees, torkas Juulamalli. Mis asja? Mina leidsin selle luua. Järelikult on see minu oma, vastas selle peale kojamees. Ajas mütsi kuklasse, keeras ühe õla ette ning peitis luua selja taha. Mis mõttes leidsid? Kust kohast sa selle leidsid, huvitav oleks teada, pinnis nüüd Ulrika. Sealt, prügikasti kõrvalt, osutas kojamees eemal paistva pilgeni täis prügikasti suunas. Kuule, seda juttu võid sa oma mütsile rääkida. Rattaparklast virutasid, aga mitte ei leidnud prügikastist. Kas sa arvad, et me oleme juhmardid? Anna see luud kohe siia, seletas Juulamalli. Prügikasti kõrvalt, mitte prügikastist. Paistab, et oletegi juhmardid, torkas omakorda kojamees. Kui te selle luua tõesti prügikasti juurest leidsite, siis mina ei tea, kuidas see sinna sai, aga mina parkisin ja lukustasin selle rattaparklasse, seletas Mirlihve. Mina ei tea sellest midagi. Mina leidsin selle luua prügikasti kõrvalt. Järelikult oli ära visatud, jäi kojamees vankumatult oma positsioonile. Mis asja sa vinskled kõva peaga, inimene? Anna luud jalamaid siia, õiendas Juulamalli. Poe lähedal valjuhäälselt sõnelevat seltskonda juhtus eemalt märkama inspektor Kibrek. Olukorrast selguse saamiseks otsustas ta asja lähemalt uurida. Tere õhtust, toredad inimesed! Siin inspektor Kibrek tülitab.
kole suur müra ümbritseb teie vestlusringi. Kas võib ehk uurida, milles on küsimus? Uuris inspektor, kui oli jõudnud sündmuskohale. See varga näoga mees virutas Mirlihve luua ära ja nüüd ei taha tagasi anda, põrutas Juulamalli. Head kodanikud, kõigepealt käitume viisakalt ja siis selgitame rahulikult, üksikasjalikult algusest peale, mis siin juhtus, manitses inspektor. Midagi ei juhtunud. Mina lihtsalt leidsin selle vana luua prügikasti juurest ja siis järsku tulid need 3 sapist tädi mind ründama, võttis omakorda hoo üles kojamees. Valetab inspektor, rattaparklast pani pänni, aga mitte ei leidnud prügikastist, põrutas Juulamalli. Prügikasti kõrvalt, parandas kojamees. Kodanikud, oli inspektor sunnitud uuesti sekkuma, sest üksteise võidu läbisegi süüdistamises ei olnud vähimalgi määral võimalik selgust saada, mis siin tegelikult juhtus. Nüüd muutus inspektor konkreetsemaks ning palus ainult Mirlihvel ja kojamehel kordamööda asjaolusid selgitada. Ühtlasi käisid nad kõik koos rattaparklas üle vaatamas kohta, kuhu luud oli pargitud. Seal avastas inspektor teiste seast veel ühed värskemad jäljed, mis viisid selle rattahoidja juurde, kuhu luud oli lukustatud ning mis selle rattahoidja juurest samuti eemaldusid. Nüüd hakkas detektiivide grupp mööda jälgi edasi minema, kuni jõuti prügikasti juurde, kust kojamees oma sõnade kohaselt oli luua leidnud. Kui nüüd inspektor Kibrek kojamehe saapamustreid lumel olevate jälgedega võrdles, siis tuli möönda, et need ei klappinud omavahel mitte vähimalgi määral. Jah, ütles inspektor, kui oli mõlema poole seletused ära kuulanud ja uurimisprotsessi lõpule viinud. Vaadake, lugupeetud kojamees, kuna paistab, et keegi teine on tõesti selle luua prügikasti juurde toimetanud, siis ei ole minul põhjust teid süüteos kahtlustada. Küll aga tuleb teil luud selle omanikule tagastada, hoolimata sellest, et te selle leidsite. Aga teie, lugupeetud proua Mirlihve, peate meile tõestama, et see luud ikka teile kuulub, selgitas inspektor. Seda on väga lihtne teha, ütles Mirlihve. Ta võttis luua enda kätte ning osutas luua varrel kohale, kus lisaks luua nimele Hargimootor 30 oli veel graveeritud Piibe Mirlihve Armilde Nurmeleid. Seega oleme luua omanikus samuti kindlaks teinud ning ühtlasi selles veendunud. Kas on kellelgi veel midagi lisada või midagi küsida, tahtis inspektor juhtumile punkti panna. Järelikult oli siis kellelgi ainult luua lukku vaja, sest seda ei ole me kuskilt leidnud, avaldas arvamust Ulrika. Noh, jah, venitas kogu loo peale kojamees. Aga vaadake, lugupeetud härra kojamees, kui teil jäi miski hinge kripeldama, siis on meil teie jaoks veel midagi, ütles selle peale Mirlihve. Ja, koja härra, vaata nüüd, lisas asjade käiku ette aimav Juulamalli. Mis see küll võiks siis veel olla, muutus kojamees uudishimulikuks. Salasõna, vastas Mirlihve, mille peale kojamees suured silmad tegi ning kõigile küsivalt otsa vaatas. Nüüd istus Mirlihve oma luuale,
pomises luua käivitamiseks salassõna, tõusis õhku ja kihutas minema. Ning sedasama tegid Ulrika ja Juulamalli. Head päeva, inspektor ja kojamees, hüüdis õhku tõustes Ulrika. Kui kojamees oli enam-vähem nähtust ja kuuldust toibunud, läks ta tööriistakuuri, võttis sealt oma vana luua ning istus sellele peale. Kuid siin tema ettevõtmine lõppeski. Mitte ainsatki salasõna ei osanud ta välja mõelda, et oma luuaga õhku tõusta. Ta küll proovis paari salasõna, mida ta teadis, kuid sai üsna kiiresti aru olukorra tobedusest. Ta pani luua tagasi oma kohale, võttis lumelabida ning läks poeplatsile lund rookima.